Zaj no yog ib zaj hais txog tus ntseeg lub neej. Thaum nws los pw lawm, nws tsis thov Vajtswv coj nws txoj hau kev thaum nws yuav pw li. Hmo ntuj dab ntxwg nyoog tau los tawm tsam nws, tau los tsuam nias nws, tau los caij tsuj nws, tau los ua dab ntuj npau suav phem rau nws. Yog li ntawd, nws thiaj yuav raug tej kab mob kev nkeeg uas nws muaj nyob rau ntawm nws tus kheej lub cev. Cov ntseeg koj ne, kuv ne, peb puas yog ib tug uas twb los ntseeg tus Cawmseej Tswv Yexus lawm, tiam sis peb tsis nco qab thov Vajtswv pab pub rau peb tus kheej nyob rau txhua lub sij hawm uas peb yuav pw li? Nco ntsoov tias dab ntxwg nyoog nrog nraim koj txhua lub sij hawm. Thaum koj tsis nco qab txog ntawd, dab ntxwg nyoog yuav los tawm tsam koj, looj koov koj. Qhov no yog ib qho qhia rau koj thiab kuv peb uas yog tus ntseeg, peb yuav tau npaj peb lub neej txhua txoj hau kev, txhua lub sij hawm uas peb yuav pw lossis peb yuav noj yuav haus yuav ua yam dab tsi los peb yuav ua kom Vajtswv tau ntsej muag. Yog li ntawd lub sij hawm thaum nws sawv ntxov los, nws ua Vajtswv tsaug tas, nws mam li mus ua hauj lwm. Yog li ntawd dab ntxwg nyoog thiaj li khiav tawm ntawm nws thiab ntshai kawg nkaus li. Yog lub sij hawm thaum koj thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug lawm. Yog li ntawd koj yuav tsum muaj Vajtswv Yexus nyob nrog nraim koj txhua lub sij hawm, dab ntxwg nyoog thiaj li tawm tsam tsis tau koj. Txawm yog koj yuav mus rau txoj ncauj ke twg los yog koj tsis thov Vajtswv coj koj txoj hau kev, dab ntxwg nyoog yeej raws koj qab taug koj lw, nrog nraim koj txhua lub sij hawm li. Yog li ntawd txhua lub sij hawm peb ua dab tsi peb yuav tsum thov Vajtswv coj txoj hau kev thiab hu nkauj qhuas peb tus Vajtswv. Lub sij hawm no nws sawv los mus ntxuav tes ntxuav muag los nws hu nkauj qhuas Vajtswv thiab nws muaj kev zoo siab rau ntawm nws yog tus ntseeg, dab ntxwg nyoog kuj khiav tawm ntawm nws mus thiab. Yog hais tias koj tsis muaj txoj kev ntseeg, tsis muaj txoj kev cia siab rau tus Tswv Yexus, koj ua yam dab tsi twg yog koj tsis hu nkauj qhuas nws, thov tus Tswv Yexus nrog nraim koj, ces dab ntxwg nyoog yeej los looj koov tau koj. Yog li ntawd tam sim no nws lub siab tab tom ntxhov, tab tom muaj txoj kev xav tau ntau yam. Dab ntxwg nyoog nyob rawv ntawm nws ib sab haub ntxias thiab ua siab ua ntsws, tshoov siab tshoov ntsws rau nws kom nws muaj txoj kev nyuaj. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas nws xav txog txoj kev nyuaj, nws tau thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug hauv nws lub siab, dab ntxwg nyoog thiaj li khiav tawm ntawm yus mus. Cov ntseeg, txhua lub sij hawm uas koj thiab kuv peb muaj kev nyuaj siab twb yog dab ntxwg nyoog los tshoov ntag. Peb pom hais tias lub sij hawm no nws tau los haus dej tuav rawv lub xov tooj, nws tus kheej yeej tsis nco qab txog hais tias yam uas nws yuav noj thiab yuav haus yog zoo li cas, yuav ua Vajtswv tsaug li cas. Yog li ntawd, nws tsis nco ua Vajtswv tsaug, dab ntxwg nyoog zoo siab heev, dab ntxwg nyoog tau nrog nraim nws nyob ntawm nws ib sab li. Cov ntseeg, koj thiab kuv peb ne, peb puas muaj lub neej zoo li ntawd thiab? Nco ntsoov, koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus uas yog tus ntseeg lawm, nco ntsoov ua Vajtswv tsaug rau txhua lub sij hawm koj yuav noj thiab yuav haus. Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 10 nqe 31 hais li no tias nej yuav noj yuav haus, yuav ua yam dab tsi yuav tsum ua kom Vajtswv tau ntsej muag. Yog li ntawd lub sij hawm no nws tab tom yuav haus khob dej no, nws ua Vajtswv tsaug tag nws mam li haus. Yog lub sij hawm ntawd dab ntxwg nyoog thiaj li khiav tawm ntawm nws mus lawm. Yog koj tsis nco ntsoov ua Vajtswv tsaug thaum koj yuav noj thiab yuav haus, dab ntxwg nyoog yuav los mus cuam tshuam looj koov tau rau koj thiab tawm tsam koj, tshoov koj lub siab koj lub ntsws. Yog li ntawd lub sij hawm no nws tab tom yuav los noj qhob noom thiab noj tsis tsawb. Nws kuj tuav rawv lub xov tooj thiab zoo siab kawg nkaus li, nws tsis nco qab ua Vajtswv tsaug. Ces yog li ntawd thaum nws yuav tev tsis tsawb noj, nws noj ib kaug dab ntxwg nyoog los yuav noj ib kaug thiab. Nws noj ib daim qhob noom los dab ntxwg nyoog yuav noj thiab. Nco ntsoov koj yuav tsum ua koj tus Vajtswv tsaug txhua lub sij hawm thaum koj yuav noj lossis koj yuav haus lossis koj yuav pw lossis koj yuav ua ib yam dab tsi twg. No yog ib tug ntxhais uas nws tau tuaj xauj tsev nyob rau hauv ib qho chaw, tsis hais thaum nws mus ua hauj lwm lossis nws ua yam dab tsi twg. Peb cov ntseeg nej yuav tsum nco ntsoov. Yog li ntawd lub sij hawm no nws tab tom yuav noj tsis tsawb, nws tau ua Vajtswv tsaug tag nws mam li noj, dab ntxwg nyoog ntshai thiab dab ntxwg nyoog thiaj khiav tawm ntawm nws mus lawm. Yog li ntawd peb uas yog cov ntseeg, tsis hais koj yog tub lossis ntxhais, lossis yog ib tug niam tsev txiv tsev nyob rau qhov twg, koj mus xauj chaw nyob chaw pw rau qhov twg, lossis nyob hauv vaj hauv tsev qhov twg los koj yuav tsum nco ntsoov thov Vajtswv coj koj txoj hau kev, es koj thiaj tsis raug dab ntxwg nyoog quab yuam caij tsuj thiab ntxeev ntxias. Yog li ntawd lub sij hawm no nws tab tom saib TV lossis saib neem, dab ntxwg nyoog tshoov nws lub siab lub ntsws, ua rau nws tshawb saib pom tej yam neem lossis tej yam TV uas zoo saib li yav tas los uas nws txeev txeev saib. Dab Ntxwg Nyoog tau zoo siab heev rau tej yam uas nws saib. Nws tsis yog tshawb saib yam muaj kev paub thiab yog yam uas Vajtswv zaj, tab sis nws tshawb saib yam uas yog ntiaj teb li. Dab Ntxwg Nyoog zoo siab heev. Yog li ntawd, nws tab tom tshawb saib, nws xav tias yuav saib zaj twg, tiam sis dab Ntxwg Nyoog tshoov nws lub siab, ua rau nws xav ntsoov txog tej zaj uas zoo zoo saib thiab yam uas nws txeev saib yav tas los xwb. Qhov no yog qhov qhia rau peb sawv daws paub tias yam twg yog koj ua tas los, saib tas los, yam uas koj ib txwm nyiam uas tsis yog Vajtswv li tiam sis yog ntiaj teb li, ces dab Ntxwg Nyoog tab tom tshoov koj lub siab, kom xav li qub, nyiam li qub, coj li qub ntag. Dab Ntxwg Nyoog yuav nrog nraim koj ua ke, nws yuav nyob rawv ntawm koj ib sab, yuav nplig koj lub siab kom koj xib rau ntawm nws zaj. Dab Ntxwg Nyoog yuav los yuj koj es kom koj lub siab xav thiab lub siab xib ib yam li dab Ntxwg Nyoog lub ntag. Dab Ntxwg Nyoog muab koj yob thiab cia koj mus saib tej yam uas raws li koj lub siab nyiam. Yog li ntawd nws xav tias ub tej no tsis muaj qab hau thiab, yog li ntawd nws thiaj li tso plhuav pov tseg, thiab dab Ntxwg Nyoog thiaj li tso nws tseg lawm. Yog li ntawd cov ntseeg, nco ntsoov txhua lub sij hawm uas koj npaj koj tus kheej, thaum no nws tab tom npaj nws tus kheej hais tias nws yuav ua li cas nws thiaj li zoo nkauj, nws yuav ua li cas thiaj li ntxim lwm tus nyiam. Yog li ntawd dab Ntxwg Nyoog thiaj los tshoov nws lub siab, ua rau nws xav txog tias nws tus kheej yuav ua li cas zoo nkauj tag npaum no kom lwm tus nyiam ntag. Yog li ntawd nws thiaj muaj lub siab xav txog li ntawd, vim dab Ntxwg Nyoog nyob rawv ntawm nws nraub qaum thiab tshoov nws lub siab kom nws yuav tsum ua txhua yam kom txaus luag nyiam, txaus luag ntshaw, mas dab Ntxwg Nyoog zoo siab kawg hais tias dab Ntxwg Nyoog yuav tau hauj lwm xwb li ntag. Yog li ntawd yam no cov ntseeg ntau zaus koj thiab kuv peb yuav muaj txoj kev xav ib yam li ntawd thiab. Yog li ntawd lub sij hawm no nws hnov ib tug tuaj khob qhov rooj, nws xav hais tias yog leej twg nws mus qhib tau qhov rooj. Yog li ntawd tus ntawm no nws thiaj los mus thov ib qho nyiaj ntawm nws. Tab sis dab Ntxwg Nyoog los kav nws lub siab, dab Ntxwg Nyoog tsis pub rau nws muaj kev hlub, tsis pub rau nws muaj txoj kev yuav pab tus no. Yog li ntawd dab Ntxwg Nyoog thiaj li tias tsis pub. Yog li ntawd kom koj cia li tsum txhob muab. Yog li ntawd nws lub siab thiaj tawv qhawv, nws tsis kam hlub leej twg, nws tsis kam muab ib yam dab tsi twg rau leej twg li thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tias khiav mus, nws thiaj li kaw qhov rooj rau lawm. Txawm li ntawd los tus no nws yeej tseem nyob sab nraud thov tas zog thiab khob khob qhov rooj thiab hais tias kom pab nws xwb li. Yog li ntawd nws thiaj rov qab qhib hlo qhov rooj pom dheev yog tus qub xwb. Yog li ntawd nws thiaj muaj lub siab xav zoj hais tias, ab, yog li ntawd nws thov heev npaum no, cia kuv muaj nplooj siab hlub nws thiab. Kuv txawm tshuav me me nyiaj li no xwb los ntshe kuv yuav muab kiag rau nws es nws thiaj tsis los thov ntxiv lawm. Yog li ntawd qhov no yog qhov ua rau dab Ntxwg Nyoog tsis txaus siab, vim nws muaj nplooj siab hlub uas yog los ntawm Vajtswv los, nws thiaj li hais tias, yog li ntawd Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab mus zoo. Yog li ntawd dab Ntxwg Nyoog thiaj khiav ntawm nws mus lawm. Nws ua Vajtswv tsaug qhov nws tau pab ib tug neeg txom nyem thiab tau taij thov nws lawm.